Sawu suhufahum fa inna taswiyatas suhuf min tamamis shalah. Lurus dan rapat untuk kesempurnaan salat Id wonten ing kesempatan injang menika. Allahu akbar. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أخوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تسلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا من جوع وجوه يومئذ نائمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فالذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأسيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي خلق الزمان وفضل بعضه على بعض فخص بعض الشهور والأيام والليالي بموازى وفضائل يؤذم فيها الأجر والحسنة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله بفعل الطاعة فقد قال تعالى في كتابه الكريم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن ثانيك هو الأبتر وقال تعالى أيضا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد Ma'asyiral muslimin wal muslimah jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Langkung rumiyin semoga wonten ing kesempatan menika kita sareng-sareng tansah ngujuaken raos puji dalasan syukur kita kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit saking sedaya nikmat-nikmat peparingipun Allah ingkang ngantos saat punika tasih dipun paringaken dumateng kita sami ing sahingga katitik wonten ing kesempatan menika kita saged kempal manunggal wonten ing tanah lapang punika kanthi kita nindakaken salat Idul Adha. Mugi-mugi kanthi makmalipun kita wonten ing tempat menika saged dados minangka wujud syukur kita sami kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Salawat lan salam mugi tansah kunjuk dumateng uswah hasanah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan tabi'ut tabi'in lan lumeberipun dumateng sedaya tiyang ingkang estu-estu tansah nindakaken sunah-sunahipun fal insyaallah kalebet kita. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Saben-saben kita nindakaken salat Idul Adha ingkang kita tindakaken setunggal tahun kaping sepindah ing mriku jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala paring pepimut dhateng kita, paring hibrah dhateng kita ing mriku Allah Subhanahu wa taala nggambaraken salah setunggalipun keluarga ingkang ing mriku dipun dadosaken minangka qudwah, minangka tulodo kagem kaum muslimin. Keluarga ingkang ing mriku seorang ayah berperan sebagai ayah, seorang ibu berperan sebagai ibu. Begitu juga sebaliknya, seorang anak dia memahami apa yang menjadi kewajiban sebagai seorang anak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Pramila
Monggo kita sami dadosaken prastawa menika minangka kaca benggala kagem keluarga kita. Kita semuanya mempunyai keluarga, ada anak, ada istri, ada bapak, ada ibu, dan ada saudara-saudara yang lain. Monggo kita berusaha nyontoh datang keluarga nipun Khalilullah Nabi Ibrahim alaihissalam. Allahu Akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Pramila monggo kita sami berusaha dengan sekiat tenaga kita untuk menjadikan keluarga kita keluarga ingkang ing mriku dipun janjiaken Allah Subhanahu wa taala badhe kempal wonten ing swarga. Pramila jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, pilih keluarga mekaten werninipun namung wonten sekawan. Monggo mungkin kita pilih keluarga mana yang akan kita bangun. Ingkang angka sepindah inggih punika keluarga yang mereka bertemu di dunia dan mereka berpisah selama-lamanya di akhirat. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, perkawis menika Allah Subhanahu wa taala menggambarkan keadaan orang-orang yang mereka selama di dunia bisa berkumpul dengan anak, dengan istrinya, tetapi mereka dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan dalam Al-Qur'an surat Al-Ma'arij dari ayat yang ke-10 sampai ke-14. Yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min adzabi yauma idzin bibani wa sahibatihi wa ahihi wa fasilatihi tuwi. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, ing mriku Allah Subhanahu wa taala ngabaraken wonten sawijining keluarga ingkang ing mriku mengharapkan ada pertolongan dari anaknya, ada pertolongan dari istrinya, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak mempertemukannya, sehingga mereka ketika di dunia bisa berkumpul dengan istri, anak, dan orang-orang yang dicintai, tetapi mereka nanti di akhirat tidak akan berjumpa dengan orang-orang yang mereka selama di dunia berkumpul dengannya. Waliyadzubillah. Allahu Akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Lajeng ingkang angka kalih inggih punika keluarga yang mereka saling bertemu di dunia, tetapi mereka ketika di akhirat menjadi musuh antara satu dengan yang lainnya. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, ada seorang ayah, seorang bapak yang ketika mereka nanti di akhirat dimintai pertanggungjawaban oleh Allah. Istrinya menyalahkan, dulu suami saya tidak mendidik saya. Ada seorang anak yang di situ menuntut pada bapak dan ibunya, ya Rabb kami, dulu bapak kami, ibu kami tidak pernah memperhatikan kami sehingga kami tersesat, sehingga kami terjerumus ke neraka. Waliyadzubillah. Allahu Akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala menggambarkan wonten ing surat Az-Zukhruf, al-akhillau yauma idzin ba'dhum li ba'din adu illal muttaqin. Bahwasanya pertemanan mereka ketika di dunia ternyata ketika di akhirat mereka akan menjadi musuh. Maka dari itu jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, ketika seseorang anak perempuan di dunia dia dibawa oleh seorang laki-laki, orang tua mendiamkannya, tidak mengingatkan pada anaknya. Ing mriku negahaken ing kewajiban mriku seorang bapak tidak mengetahui kewajibannya sebagai seorang bapak. Wal iyadu billah. Allahu Akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Lajeng ingkang angka 3 inggih punika keluarga ingkang ing mriku tidak pernah bertemu di dunia, tetapi mereka dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten ing swarganipun Allah. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, bisa jadi mereka tidak melihat seandainya yang hari ini usianya sudah 60 tahun atau bahkan 70 tahun, tidak mengetahui anak turun kita yang di situ di bawah kita, dari anak, putu, buyut, canggah dan seterusnya. Mereka tidak sempat melihat orang-orang yang masih ada ikatan nasab, tapi mereka akan dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada syaratnya. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Lalu yang keempat adalah keluarga yang mereka bertemu di dunia
tetapi mereka juga diketemukan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, ing mriku Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kados pundi kawontenanipun tiang-tiang ingkang sami iman dumateng Allah wonten ing surat At-Tur ayat ingkang kaping 21. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatahum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai' kullu mri'in bima kasaba rahin. Ing mriku Allah Subhanahu wa taala paring janji walladzina amanu lan wong-wong kang padha iman wattaba'athum biimanin yang keimanan mereka diikuti anak turun mereka. Napa janjinipun Allah Subhanahu wa taala? Alhaqna bihim dzurriyyatahum. Mereka akan dipertemukan oleh Allah benjang wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Pramila jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, ing mriku wonten sekawan tipe, wonten sekawan kelompok utawi sekawan macam pilih keluarga kita yang hari ini kita saat ini berkumpul dengan istri kita, anak kita, bisa jadi nanti di akhirat kita akan tidak bertemu lagi. Yang kedua, orang yang mereka bertemu di dunia tetapi justru nanti di akhirat itu akan menjadi musuh bagi kita. Lalu yang ketiga adalah orang yang keluarga yang tidak pernah bertemu di dunia tetapi Allah Subhanahu wa taala akan mempertemukannya di surga. Lalu yang keempat, mereka hari ini berkumpul dengan istri, anaknya, bahkan cucu buyut, bahkan menawi sampai terah tumerah akan bertemu oleh Allah, akan ditemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Catatanipun namung setunggal, anak turun kita sami iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, itu merupakan gambaran keluarga yang nanti itu mesti kita hadapi. Mila kantun kita badhe kita dadosaken anak-anak kita, badhe kita dadosaken keluarga kita. Nalikanipun kita mengharapkan le nduk bune aku pengen saiki ning alam donya esok klumpuk marang karo awakmu kabeh. Aku yang duwe keinginan sesuk aku pengen diketemukan karo awakmu kabeh ana ing swargane Allah. Semanten ugi seorang bapak kepada anak-anaknya. Pramila jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, niku mujudaken gambaran hikmah yang akan kita dapatkan ketika kita melihat kados pundi Allah Subhanahu wa taala mencontohkan kepada kita inggih punika keluarganipun Nabiullah Khalilullah Ibrahim alaihissalam. Beliau seorang ayah yang bisa menjadi contoh untuk anak-anaknya. Beliau menjadi contoh kepada istrinya, harus selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala meskipun harus mengorbankan apa yang kita cintai. Bisa jadi jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, ujian kita belum seberapa dengan ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi, kepada orang-orang soleh, kepada para syuhada, kepada orang-orang yang sudah mendahului kita. Tetapi hari ini kita belum merasakan begitu beratnya ujian. Jangan-jangan keimanan kita yang harus kita koreksi. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, pramila ing mriku kita sebagai orang tua mestinipun gadai keinginan hari ini kita berkumpul dengan harapan kita nanti akan dikumpulkan Allah wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Menila faktor ingkang paling utami inggih punika setunggal doa. Seorang bapak, seorang ibu harus senantiasa mendoakan terhadap anak-anaknya. Ampun ngantos nalikanipun bisa jadi kita diuji oleh kelakuan anak kita yang mungkin ngapunten ya wis kuandane bola-bali kok isih ngayal mentondok. Jangan sampai kita mengucapkan ucapan yang disitu merupakan sumpah atau bahkan doa. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun paring sabda, salasu da'watun mustajabatun la sakka fihinna.
ada 3 doa yang di situ mustajab, tidak ada keraguan-raguan lagi, pasti Allah Subhanahu wa taala mengabulkan. Ingkang ongkos pindah dakwatul walidi, doa orang tua. Lalu yang kedua adalah dakwatul musafiri, doa nipun tiang-tiang ingkang safar. Lajeng ingkang angka 3 inggih punika dakwatul madlum, doa nipun tiang-tiang ingkang dipun dolimi. Nah, terus ingkang sepindah doa orang tua. Sepindah malih ampun ngantos kita sungkan-sungkan mendoakan anak kita. Bahkan menawi saged nalikanipun anak-anak kita sudah tidur, kita mendatangi kamarnya, kita mengusap kepalanya atau membetulkan selimutnya. Ya Rabbi habli minas solihin, Ya Rabbi habli minas solihin, atau Ya Rabbana hablana min aswajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Atau doa-doa yang lainnya ingkang ing mriku demi kebaikan anak turun kita. Itu yang pertama. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Lalu yang kedua adalah kita sebagai orang tua harus menjadi contoh yang baik untuk anak-anak kita. Ampun ngantos kita sebagai orang tua tidak memberikan qudwah, tidak menjadikan contoh yang baik terhadap anak-anak kita. Karena apa yang kita lakukan dilihat dan ditiru oleh anak-anak kita. Ing sehingga punapa jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, terkadang tidak sedikit seorang anak melakukan keburukan karena pernah melihat bapak atau ibunya melakukan keburukan. Wonten segalipun kisah mekaten. Ada seorang anak, wonten sawijining piyantun, ketika dia mendapati orang tuanya sampun sepuh, sudah tidak bisa melakukan aktivitas normal. Nah, seorang anak ini merawat bapaknya. Bapaknya dipun rawat, dipun layani dengan baik. Tetapi anak ini sudah terlalu lama merasakan kejenuhan. Yuh, bapakku kok yo saya ini ora mari-mari. Bahkan di akhir-akhir hayatipun si bapak menika kala wau nalikanipun dipun paring hidangan, entah itu makanan atau minuman yang terbuat dari piring beling, itu bapak menika gandeng sampun napa nggih, sampun pikun. Lah, ketika selesai makan, selesai minum, piring itu dilempar. Gelas itu dilempar. Nah, si anak mulai berpikir, kok bapakku kaya ngene? Lah iki nek saben dina anggere tak paringi maem piring ro gelas diuncalke. Sedina padahal ping 3. Gelas karo piringku saya swingko setahun entek. Akhirnya pun apa jamaah salat Idul Adha rahimani wa ini adalah kisah nyata. Si anak mulai berpikir, wah, kalau begitu ya bapak tak ganti wae nganggo piring gembreng. Engko nek piring gembreng iki diuncalke, piring itu ora bakal pecah. Akhirnya pun apa jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Berhasil apa yang diterapkan bapaknya. Setelah piring itu setiap hari diganti dengan piring, akhirnya ketika dilempar ya kelonteng. Itu sudah alhamdulillah pecah. Itu terus singkat ceritanya pun apa? Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah. Si bapak ini meninggal. Apa yang dilakukan oleh si anak yang tadi? Allahu Akbar walillahil hamd. Ketika si bapak ini sedang membersihkan kamar yang bekas bapaknya, ini diikuti oleh anaknya yang usia sekitar 9 sampai 10 tahun. Gandeng anak ini ngetut ya bapak ini ngeresiki ruangan yang dipakai untuk bapaknya. Si anak ini mengambil piring dan gelas yang dipakai oleh simbahipun Pak tuanipun. Lah, yang mriku jamaah salat Idul Adha rahimahullah, si bapak tadi bilang, "Le, aja dijipuk kuwi. Kuwi reget, kuwi kotor, dibuang wae." Jawaban si anak pun apa? "Pak, ini mau saya cuci, saya bersihkan, saya simpan, ini akan saya berikan besok kalau bapak sudah tua." Allahu Akbar walillahil hamd. Allah Subhanahu wa taala ngetingalaken kados pundi kelakuan seorang anak kepada bapaknya, akhirnya si anak ini melakukan sama apa yang dilakukan oleh bapaknya. Pramila jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, kita seorang bapak, seorang ayah,
Kalau seandainya kita tidak menjadi contoh yang baik untuk anak-anak kita akan melakukan apa yang mesti kita lakukan. Niku ingkang angka kalih. Lajeng ingkang angka 3 jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah. Ingkang angka 3 nipun nggih punika pendidikan agama sejak dini. Ing mriku sudah harus kita tanamkan. Kados pundi nalikanipun salah seorang sahabat Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu menafsirkan, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijara 'alaiha malaikatun ghiladun sidadun la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu piyambakipun ngendikaken sahabat Ali, adibuhum wa allimuhum. Ajarilah kepada anakmu adab dulu, baru setelah itu ilmu. Pramila Umar ibn Khattab benten sekalipun riwayat ngendikaken, ya gulam samillaha wa qul bi yaminika wa qul mimma yalika. Wahai anak, makanlah ketika kamu makan itu dengan mengucap bismillah. Minimal itu kita ajarkan kepada anak kita. Wa qul bi yaminika, ketika makan, makanlah dengan tangan kanan. Wa qul mimma yalika, ketika makan, makanlah yang terdekat yang ada di hadapanmu, tidak boleh ngeranggih. Itu yang dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar walillahil hamd. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, dados saben-saben kita pinanggih wulan Dzulhijjah tanggal 10 Dzulhijjah ing mriku estunipun wonten pepemut kagem kita. Ajeng kita dadosaken punapa keluarga kita. Apakah perjumpaan ini hanya cukup di dunia, atau bahkan perjumpaan kita di dunia dan nanti di akhirat kita akan saling menyalahkan, akan menjadi musuh? Ataukah yang ketiga atau yang keempat, kita hari ini berkumpul di dunia, harapan kita akan berkumpul dengan istri kita, anak-anak kita, Masya Allah, wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Nanging mujudaken sedaya wau mboten perkawis ingkang gampil. Mestinipun wonten ujian-ujian yang akan kita hadapi, tetapi dengan keimanan ingkang kita gadahi, mestinipun kita juga berusaha semaksimal mungkin kita. Justru ampun ngantos kita sami napa nggih, kita hidup tidak pernah memendset, kita tidak pernah mempunyai target. Kita lupa bahwasanya gesang kita wonten ing alam dunya menika terbatas. Jamaah salat Idul Adha rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun paring pepimut, amara ummati ma baina sittina ila sab'ina sanah wa aqalluhum may yajuzu dzalik. Umure umatku besok antarane swidak nyang 70 tahun. Wa aqalluhum may yajuzu dzalik. Sithik banget wong sing duweni umur kliwat saking niku. Pramila sak menika umpaminipun awake dhewe sudah usia 70 tahun atau bahkan 8 tahun, 80 tahun, Allah Subhanahu wa taala sampun paring bonus datang kita. Jamaah salat Idul Adha rahimani wa rahimakumullah, bilih mekaten ingkang saged dalem aturaken wonten ing kesempatan Idul Adha menika mugi-mugi saged dados manfaat wabil khusus dumateng pribadi kawula lan mliginipun dumateng jamaah sami. Sepindah malih monggo kita berusaha semaksimal kita, budidaya kita dadosaken keluarga kita berkumpul wonten ing alam donya ngantos tumugi wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو اسمد في أمرنا وأصلح لنا دنيانا الذي فيها مآسنا وأصلح لنا آخرتنا إليها مآبنا. اللهم ارحم في الدنيا غربتنا وارحم في القبر وحسدنا وارحم في الآخرة كوفنا بين يديك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدية وانصر من نصر دين واهدل من خذل المسلمين دمر أعداء دين وأعلي كلماتك إلى يوم الدين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نعمتك وجميع سخطك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا فاستغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات وللمؤمنين وللمؤمنات من كل ذنب وأتوب إليه والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.